што да се каже по еден вако возбудлив натпревар кој го загубив тој на пенали? Честито би прво Татрану Прешову на коректној и фер утакмици. Онда би рекол да смо на крају сами испустили из рука, имали смо предност 2-3 гола, мислам да у 45-тој минути. И онда смо и губили 2 гола, па се вратили. Била е добра утакмица, али на крају морамо реч да резултат не е битен на оваквој утакмици. Требамо да радимо из утакмица утакмицу, да се уиграмо што више и права утакмица дојде 9 септембра. На кој е поголем притисок од кога се шутираат пенали? На оние играчи што шутираат пенали или на голманите? Сигурно на наш шутеру. Јер шутер мора забит гол, а голман ако брани овој супер. Својите трофејот, но сепак сте четврти на овој турнир, Крстан Доновски, ќе ви биде ли тоа мотив плюс да работите повеќе пред стартот на новата сезона? Па сигурно ишли смо на почеток турнира да победиме овој турнир, али на крају тоа су озбилни екипе, борили смо се свима и завршили четврти, така да треба честитат свима кои су нас победили и радити далје да можда следеќа година победиме тај турнир. Хвала.